Atlantaeim. Kúpla sem út of grit, engin tækni, ekkert kjáft að þeir. Gerðum við það? Ég til að. Halló? Hvað vill gera við þetta? Seljum við það. Þetta er náttúrulega fáránlega heimskulegt. Þetta er svona þúsund hluti sem getur fyrir þú skeið, sko. Nóa, veistu hvað þetta kostar? Við erum með svona 50-60 milljónir í höndunum minna. Ef við seljum þetta, þá getum við gert hvað sem við viljum. Það er bara að gefast upp á því. Já, manstu eftir mér.